Bagaimanakah DNA origami bekerja? DNA origami adalah teknik yang menggunakan molekul DNA untuk membentuk struktur 3 dimensi yang kompleks. Dalam proses ini, potongan-potongan pendek DNA dirancang dan diikat bersama untuk membuat bentuk atau pola tertentu, mirip seperti melipat kertas origami. Teknik ini memungkinkan para ilmuwan untuk membuat berbagai bentuk nanometer yang dapat digunakan dalam berbagai aplikasi, seperti pengiriman obat, biosensor, dan penelitian biologi molekuler. Dengan kemampuan untuk merancang struktur yang sangat spesifik, DNA origami membuka banyak peluang baru dalam bidang nanoteknologi dan bioteknologi. Pada dasarnya, DNA origami melibatkan merancang urutan DNA yang akan melipat menjadi struktur yang diinginkan melalui interaksi basa pasangan DNA. Selanjutnya kita saksikan video Dr. Ido Baselit, ilmuwan Israel, Universitas Bar Ilan. You have biologist written on the top on your forehead. Most people think it means I can't program. It means I can't, do electronics. It means I can't do anything that's not biology. And I'm trying to shake people out of that feeling. What we do here is we look at nature as a source of inspiration, full of design principles, as new and refreshing ideas on how to do things better. And we try to adopt these solutions into our technology. We're approaching science like designers to make better machines, better architectures, better ways of communicating between people. That's basically bio-inspired design. Nanotechnology is one of the things we're using. Molecules as building blocks to make nanoscale machines. We use a technique known as DNA origami to take a piece of DNA and fold it into the 3D structure that comprises the robot, the machine. There's always something scientific you can do with everything. So I'm a big fan of Lego. We can make a Lego system, we can make a Lego set, but at the nanoscale. We can use DNA origami to make a Lego set so that children can learn nanotechnology just like it's sort of a Lego game. When I bought the Xbox, people in purchasing said, "Why do you need that? Why, are you going to play all day?" And I said, "Hell yeah, yes." We also use the Xbox for as a control interface for nanorobots. We're just submitting a paper about using brain-machine interfaces to control nanobots inside a living animal, depending on what you think. We have amazing results on that. We're writing the paper right now. As a designers, we're just, we say, let's build something and see if it works. That's our approach, jumping off a cliff approach. If you tell someone, there's nothing you can't do, there's nothing you can't, eventually they'll realize, oh, yeah, I can do everything, I can do anything I want. Dalam video ini adalah antarmuka internet suntik IOBNT yang didistribusikan ke seluruh tubuh tikus. Seperti video awal apabila untuk manusia. Setelah suntikan, hal ini menunjukkan bahwa semua suntikan intramuskular berbasis nanokarier LNP menyebar ke seluruh tubuh dan bukan hanya otot deltoid lengan Anda. Nanopartikel lipid yang disuntikan secara intramuskular yang membawa lonjakan mRNA SARS-CoV-2 terbukti bergerak melampaui tempat suntikan dan mencapai jaringan jantung tikus. Dari studi, kami menunjukkan bahwa LNP yang disuntikkan secara intramuskular yang membawa lonjakan mRNA SARS-CoV-2 mencapai jaringan jantung, menyebabkan perubahan proteom, menunjukkan aktivasi, kekebalan, dan kerusakan pembuluh darah. Saya Mas Benny bukanlah seorang sarjana, namun di akhir zaman ini saya berusaha memberikan pengetahuan kepada Anda tentang kebenaran. Oleh karena itu, bagi saudara-saudariku para sarjana, engkaulah yang bertanggung jawab untuk menggunakan pengetahuan guna mencerdaskan masyarakat dan menegakkan kebenaran. Dan meskipun bukan seorang sarjana, janganlah pernah berhenti belajar dan mencari kebenaran, karena pengetahuan tidak mengenal batas gelar. Cengkir, kencenge pikir.